Mokli mukti yorjaknai mangpili kasawi phakya nukhungchu yani bagai rang puisa krini bagai birman klaijak masao masaya aba hakino thongrok klai tongjakha takhuk Santosh deporma jibi sakhamnogo tlangnani sakhamyano nanyani bagai rang puisa krini bagai mokli mukti yoroi tongjakha thongrok klai takhuk Santosh deporma o kok tumano khnawi titi edise hapang Runile deporma thangai naikha nukhungo je nangmani chubanani hne kok saikya Runile deporma obahai bola jaknai mangpili kasai phekya kok tumani bisingti saimangka waki nogor burjing nogor khobjak depta kami amchayo takhuk Santosh ni kami o thangai naikha Runile deporma tam kok saka khananya di DD report Nokbar news. Ai bisi bisi kakak apa haga sakhamya sakhamya itu bosor kaisa nama bosor kaisa ka pro kisi kisang mani ka tabo ka hotat ka bari thangata abono khnawi Runile deporma noni o amsaini noni khasuksa Runile deporma apa haga jeta ni nukhungo phai chuba phai mani bahai rok matong kha bahai no hambai maro bongno chuba phai mage kare jarawa balakana hamas wansuk daman nong nok nukhungo apa haga phai na nai wansuk maya tabo bo sakhamnogo nairina ni hne wansuk tong tabo nairina ni hne tong tabo jibiroko jibi sakhamnogo nai jangnai je sakhamya ni mungta mo Santosh deporma o kamni mung deptabari nini mung nini saida jare khoro busuk tong sarai khorosapon kare khorosapon kare